បាទសូមគោរពជម្រាបសួរទៅកាន់បងប្អូននិងប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Like Cambo ទាំងអស់គ្នាវគ្គនេះគឺខ្ញុំនឹងណែនាំជាមួយនឹងហ្គេមប្រណាំងម៉ូតូមួយដែលល្អខ្លាំងមែនទែននិយាយទៅគឺ graphic ច្បាស់ហើយគុណភាពខ្ពស់តែម្ដងសម្រាប់ទូរស័ព្ទដៃហើយអ្វីដែលល្អបំផុតនោះគឺប្រណាំងគឺចង់និយាយថាទំហំហ្គេមមួយនេះគឺត្រឹមតែ90 MB តែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងវាជាទំហំមួយដែលទូចបំផុតសម្រាប់ទូរស័ព្ទបែបស៊េរីទៀតអញ្ចឹងអ្វីដែលល្អបំផុតនេះខ្ញុំអត់ហ៊ានបើកសលេងនៅសារតែវាមានលក្ខណៈថា sound playing របស់វាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបើកសលេងអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយ like នៅក្នុងវីដេអូនេះម្នាក់មួយផងហើយខ្ញុំសូមពឹងបន្តិចអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចដែលចូលជួយមើល channel ខ្ញុំហើយជួយចូលមើលវីដេអូរាល់វីដេអូខ្ញុំតិចតិចអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយទៅតាមអ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលចង់មើលអញ្ចឹងណាព្រោះខ្ញុំមានវីដេអូច្រើនព្រោះឥឡូវនេះធ្លាក់រែងមែនទែនឥឡូវខ្ញុំក៏ដាក់ Cambodia ដោយសារតែនៅក្នុងនោះគេឲ្យយើងជ្រើសរើសប្រទេសអញ្ចឹងណានៅខាងលើគឺឈ្មោះប៉ុន្តែយើងដាក់ថា Rider ទៅដោយសារតែនេះគឺជា game ប្រភេទ Rider អញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយតោះកុំឲ្យខាតពេលយូរយើងជិះ OK មកខ្ញុំអត់តន់បើកសលេងទេអ្នកនរអស់នេះចាំមើលខ្ញុំចូលកន្លែង sound ចូលកន្លែង setting តិចសិនអធិស្ឋានផងហ្នឹងហើយហើយ complete ជួយ like នៅក្នុងវីដេអូនេះម្នាក់មួយផងបាទកន្លែងនេះគេឲ្យយើងបាយទិញអូខេទិញបានដែរនេះកន្លែងនេះ rare គេ smoothស្មូតយូរតែមែនទេខ្ញុំខ្លាចថាវាខ្ញុំពេលខ្ញុំដែរនេះពេលខ្ញុំរិកខទៅឃើញលុបធ្លាក់ហ្វ្រេមតែបើសិនជាវាអត់ធ្លាក់ទេស្មូតខ្លាំងណាស់ស្មូតខ្លាំងណាស់ហ្នឹងហើយខ្ញុំទៅសើអត់មិនទៅសើអត់បានបាទនេះការលេងគឺអេមែនទេហ្មងតិចងាប់ដែរហើយតាក់ទងជាមួយនឹងវីដេអូនេះផងដែរគឺខ្ញុំសូមចិត្តអស់នេះមែនទេហ្នឹងហើយសូមជួយចូលមើល channel របស់ខ្ញុំផងអូខេនេះវាដំបូងអញ្ចឹងហើយវាសាំញ៉ាំបន្តិចនឹងជួយមើល channel របស់ខ្ញុំជួយចូលមើល channel តោះហើយជួយ play video like video ដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអានេះវាចប់វាឲ្យយើងឈ្នះហើយប៉ុន្តែមិនមែនវាអញ្ចឹងណានេះក៏គាត់អាសាល្បងឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញហីគាត់អាសាល្បងឲ្យយើងដំបងអញ្ចឹងហ្នឹងហើយតោះយើងចូលកន្លែងម៉ូតូឬម៉ូតូហ្នឹងមកអានេះវា upgrade អីដឹងបានកាក់បានអីណាយេ bro អញ្ចឹងជិះដល់កន្លែងការប្រកួតធំហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំសុំបិទសលេងទៅសិនជិះដល់កន្លែងអូខេនឹងឲ្យជិះដល់កន្លែងការប្រកួតធំហើយតោះនិយាយទៅហ្គេមនេះគឺល្អមែនទែនតាម graphic ច្បាស់យូរតែមែនទេអ្នកនរនេះហើយវាមានពេលយប់ពេលថ្ងៃអញ្ចឹងណាវាលយតែហ្នឹងហ្មងហើយមើល smooth មក smooth អត់យល់ទេនេះអូបានលឿនណាស់មែនយឺតទេលឿនមែនតើណាហើយមើល smooth ដូចមែនតើអញ្ចឹងមកខ្ញុំសរសើរមកនេះកន្លែងនេះដូចស្ពានមែនអស់នេះហ្នឹងហើយលឺស្ពានអញ្ចឹងអូអត់សរសើរមិនបានទេបាទអូហើយវាផ្អៀងទូរស័ព្ទអស់នេះយើងផ្អៀងលក្ខណៈផ្អៀងដើម្បីបក់ដើម្បីកាត់ចកោតអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងវាសួរប្រើហ្គេមមួយចំនួនខ្លះវាពិបាកប្រើពាក្យបាច់ពេលយើងច្បាច់ពេលយើងដែលបក់ចឹងណាវាបាក់បត់កាច់កោតកាច់អីម៉ូតូហ្នឹងណាអានេះគឺវាមាន step របស់វាផ្សេងផ្សេងវាមានវគ្គរបស់វាវាមានផ្សេងផ្សេងហ្នឹងវាឲ្យយើងប្រណាំងជាមួយនឹងខាងការ៉េខាងអីទេនោះចឹងប្រណាំងឡានបាទបើកម៉ូតូប្រណាំងឡានមិនមែនជារឿងដែលអស់សំណើចទេអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចប្រណាំងឲ្យតាន់បាទព្រោះឡានគេមាន2បាទឡានគេបាទឡានប្រណាំងឡានគេឥឡូវកំពុងតែបើកហើយអឺចូលមកលឿនលឿនមែនទែនខ្ញុំទៅសើហ្មង FPP ក៏បានចង់ TPP ក៏បានតាមតែចិត្តយើងទៅបាទនេះមួយស្ពានលង្កប់ពពកអីបាទអូខ្ញុំទៅសើមែនតានេះចេះអីច្រកចេះអីចេះទៅកាត់ហើយបើមិនខ្លាញើទេបាទក្រៅហើយបើម្លងបាច់ទេឡានវាដាក់ទាំងអស់បាទខ្មាច់ចាំថាខ្លាចអីទេវាដាក់ខ្ទេចហ្មងអត់មានសល់ទេបាទអើយមើលមានណាជាថាធម្មជាតិស្អាតមែនទែនមានទឹកជ្រោះទឹកអីធ្លាក់អីណាហើយទំហំហ្គេមទូចតែមួយសោះហ្នឹងអត់ដល់100មេហ្គាបៃតផងមើលផ្ទះជាជនឯនេះចិត្តនឹងស្អាតស្អាតដូចមានទែនអញ្ចឹងអីក៏លោយម្លេះលោយមែនទែនហើយមើល graphic មក smooth អើយអូខេខ្ញុំចង់លេងអាវគ្គឲ្យច្រើនវគ្គបន្តិចខ្ញុំចង់ដឹងថាខ្ញុំអាចលេងដល់ប៉ុណ្ណាហ្នឹងហើយកន្លែងនេះវាឲ្យយើងទៅតឯងនេះមិនហ្នឹងមែនទេតើតើឯងក៏ទៅអូអាហាន់ឆ្វេងហ្នឹងគឺវាអាចឲ្យយើងដឹងថា
bởi vậy này dương thử đo cổ đau nâng bởi vậy ná nó phải về thằng lớn tịnh á lươn mình tên mình dư tay bà spin đấy spin là hôn là cái nạn thật spin là hôn đấy ạ dối này tại mà chứ là mấy cái nhóm anh bạc bà đấy cho anh bị dù lê nhá ghé nó dù lê nhá à mình khá lạnh nhiều nhớt ấy tí hay nâng lo tiết bỏng tô nâng nâng cọc sri mình tên chẳng nè để chú chất lên mà tô chú chất lẽ cái nạn thật chú chất lên game toàn năng mà tô ấy chẳng nè cứ ạ dụ game này tập ra cả bàn có chỉ lo mình đây à đấy là về bầm bấy là về đập bấy hay là về đập bớt cứ vì nâng ao hero dưỡng người ta mới buổi vì nó không bị đạp chạy thành chẳng đó dường là toàn đang thấy dường là về mà này tầm khăn cứ dường thời tới dần trong vô bản chẳng cái này này cứ cho mưa lan nên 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 lan thì muối dường thử pha lan ở đấy à mình tục trao như thế cho lan thì pí kỳ tàu là lan thì pí ê bro chốc chốc ừ chọc chọc nó ra nè ừ tao tao làm tới pi lại tập bao giờ lên ừ tập bài rồi nhưng mình ai thuyền chẳng ba thế ừ thế cô mấy á cái đo thế ông lê vào đây như dư nào nè và to nè đo nè vào đây nó làm tiệm bay thế này cho mai vậy của nó bật lan lươn thôi đó là bà đây cái nhà bà hai ta mơ ok dừng ba ba chị đại lan tìm muối ba chị đại lan tìm muối thế đây đây nhưng vào đây rồi bấm đây cận đại chứ mà lươn em lấy cho mai cái khất cái tôi dương bên đây nó đây toàn thì ôi rồi toàn thế bro mình cứ lại ra cho bị đo ba nhà không mấy cái tam của tôi nhưng cao miền tên ủa này nên từ xa chật đi món nào vậy chăng chật đó chật đó chật đó chật đó này wow chuyện này bắt đầu you win ok chăng giờ thử và to nào từ mục tiết à chọn đơn thản tay nhưng mà anh lên đo cũng rất na này đo na cho mơ dần chọn mai pa cái đấy hồi lâu đó mong hai bên nữa nè hai hai tỏ bật TPP chom thì mua bro cũng lướt bên nâng thang cái gì nhưng cái kéo kéo chích chích nâng ấy nè lấy mười chọn như thế làm vô cả hòm nó còn cày nữa toàn trường tê toàn tiết chọc ấy cái kia chịu chín đấy nè à, toàn tê bro ấy như rider đó nè mày lùm lùm ấy bro đó trong mai cái lái này cứ ngặt chân ở bên lan này mà cọp chẳng nhưng bao tại anh nhưng mong là bao tại anh các bao cái mà trong mai spin này spin là o mình tên đó đó của đam môn á xin chào chị sợi hả bà hai nơi vẽ này lươn mình tên tỏ tỏ tiền mới cho mà nấy còn đang pi tổ bấy mà pi tổ man cầm kho đấy mấy à muốn có pi tổ bấy này những bạn TPP mình ấy da lươn bọc kia thôi á à, step lâu nữa rồi lán step lâu qua lán nữa mà tôi còn lươn cho mà nó bị cào dương lõ khăng mình đến anh đây bởi dương cơ sản ra cho thích cứ a à, chanh một tụ kia a à, chanh cho người ta chanh kia mà bộ viên nó cào dương là cất đấy nè tôi thấy dương su đấy nè chẳng mới toán chẳng mà kia mà toán lắm bây giờ mình toàn thế vừa giờ mình tô cái lan lan còn lươn hay còn tha lươn tao một lại sạn chẳng bạn đây cho mai và năng đấy và năng mềm lông lông ấy bà và năng mà em á hay ghé nó sô lê nhá bà sô lê khăn mình tên hay ở đây nhầm xong rồi nóng po thì bạn đang ơi bảo an cho mơ vì tao nhầm đi hai complex chui cho mơ chỉ này nhầm phong chui play vì tao lên mơ chẳng hạn là bây giờ sang của ba đang ơi ôi việt lẹ ra anh mình tên lẹ sang rồi dập dập món này chờ mơ nhầm tận đó của đau rồi đây mặt đó đây mặt đó đâu này bận cho bạn em wow wow Ray Mysterio ok tiếc ai tới nó chia tiếc đấy cao một chia chia và tên xin xin thì cháu anh chẳng cứ thả khóc mình đến đó tiếc mới chờ mơ chồng này lan u giờ lại chưa khoan vào pro pro đó pro đây rồi pro
bro tí pi cũng tung tại thử cả rốt bro tí pi chọn ya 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 lừa nó kê với lừa nó kê với xuống xuống kia đây chẳng rai vô cái đòn nào đấy ừ chôm bay quá này ta mà chúng anh ta là toán nó ổn du lộc chứng chắn vậy nè đó bạn cả bạn ấy nè thế ăn dừa lên tiệt mới to mấy mày nhỉ rồi sao nó bong nó thế vậy rồi ya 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 nắng ngàn nắng ngàn nó cào dừa nè vậy bạn sẽ xuống một cái chợ này nó nát đang được ok bật lên tí mùi nào vậy ạ à, làm cả hôm nó mến mấy nhỉ mấy đi ô vì nấu cắt chai nữa à mến nó chết đi ô bật lùm đạp món làm bật lùm lùm tê bật bật mua mà cọp món miên con to mà ăn mua bà hai ô con to mới khơi thế mà mình lùm lùm ấy con to mới khơi thế này phải lấy đèn tay lâu à đạp đèn sao hay gì tâm mộc hay gì miền này tai ghê đấy tụi đây chẳng dân bảo bật tố nè thưa mấy chữ tao chưa chứ còn ai bật tố ba u game một hết game tụi thì mình game một hết game thông PBG chi nè tao sân game mà hoạt động rồi mình cả bay văn tại smooth lõ mình tên biên phần đẹp tâm tàu bắc kỳ lõ lên cọp sợi mình tên cho mai ya đòn nà chứ nè thế là anh complete chui để control cho mình nâng video để vơm xuống mình nhóm phóng nâng này lâu nhóm chọc ấy ok nâng này video mới nâng mình đã phân nâng mà để đó thì trong thời gian download cho mình nâng kênh nâng mà lên complete cho link ở trong để sửa sẵn nâng khơi link xâm rạp download ở trong Play Store là trong ốc khôn sửa đặc cao tạm đá ốc khôn xong